30 шықәса аԥсуа сценаҿы. Дшыхәыҷыз аҟазара адунеи иалахалаз Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Зураб Кәыта-иԥа Маршьан диит Очамчыра араион Отаԥ ақыҭа аԥсуа ҭаацәараҿы. Аибашьра ашьҭахь ауп са саниз, 42 рзыҳәа саҳәшьагьы, 48 рзы иԥсы ҭагеит. Аибашьра иаданырго ԥшьҩык аҟан иҭаф, нӡафҩык ҳаҟан. Аӡә 10 лхыҵуан, жәба, ааба, бжьы, ԥшьҩык аҟан. Ҳара ҭауад хылк сшьҭроуп. Аҳцәа рганахь аҟан. Са сабду Ажәытәтәи Кавказтәи аибашьра далахәын сабду, саб иаб. Ана архив аҿы исыԥшааит сара, абас сашьҭан сара. Уи иара ихаан акоммунистцәа икалашәа иаанакылан, дышкалак ихәаԥшуан, аха аибашьра знык дааит 43 рзы дыхәны. Аҩбатәи иԥҳәыс сабду дачԥҳан. Уи ачԥҳа дизыԥшын ари, ҳәарас иаҭахузеи, уи нас ара саргьы бызшәақәа хԥа ааидыруан сабду, саб. Нас ара уаа имцақәозгьы ыҟамзи, ус аибашьрагьы хәыҷык, нас аџьмақәа ирыцырҵон, арахәгьы усшәагьы аан. Ари аниба, арота деиҳабын, уи аниба данааи, ашьапы данықәгыла, 44 рзы деиҭацеит аибашьра саб, сабду. Нас иԥсы ҭахеит рыцҳа, Сталинград ахреиқәаҵәа далахәын, нас иԥсы ҭаны дааноуп ҳара ҩыџьа ҳаниз ҳара уи ашьҭахь. Егьыс хәыҷык арахь аҩада саанагазаргьы ҟалоит, аха изхысҳәаауа сабду, архив аҿы изысҳәо убри ауп, убри сашьҭалан сара, уи уа дануп иара, Бардыӷә Маршьан иашьцәа Шьабаҭи Бадреи. Аҵыхәтәантәи аҳцәа аибашьра, Кавказаа реибашьраҿы абџьар шьҭазҵаз 1864 шықәса ҳәа иануп, қьаац исымоуп. Латин бызшәала иануп. Нас абни Ӡаԥшьԥҳа даныԥсы, аибашьра анынҵәа ашьҭахь, нас иара иқәра неихьан, 70 шықәса ихыҵуан сабду, аҩбатәи ачԥҳа данааигоз. 70 шықәса ихыҵуан, аԥҳәыс дааигеит ачԥҳа. Хабыгә Ачба иаҳәшьа лакәын иааигаз ачԥҳа. Иара 60 лхыҵуан, лара 25 шықәса лхыҵуан. Сабду данааигоз абни. Лпатреҭ ара исымоуп, ибсырбоит, лара лпатреҭгьы сымоуп, саб ипатреҭгьы ауп. Сабду ипатреҭ аӡәгьы иҳамаӡам, избанзар уи нӡа жәытәра датәын азыҳәан ипатреҭ ихуагьы ус иааӡамызт. Иара насгьы дуаҩы ӷәӷәан, ара аибашьраҿы апатреҭ ахагьы имаӡамызт иара. Усоуп ҳанду ишҳалҳәоз. Сабду са слахьымӡеит, аха сашьа Ҳабдоу 80 шықәса ихыҵуеит аҩны дауп, егьырҭгьы ԥсхьеит аҳәшьцәа. Изхысҳәаауа иара 25, са санду, абри егьи санду сан лангьы Шармаҭ-ԥҳан. Уи слазҵаауан, са дылдыруан, ибзианы еибадыруан. Сашьа дхәыҷын, уи ларгьы дрымдыруаз, аха уи длазҵаауагьы аха имаӡамызт, ҳаб аибашьра дхәыҷын, ҽагагьы икын, сан длыцын, егьи усшәа иоуп иара. Ани уи лҳәеит, илыхьӡыз бара абри, зегьы сымбеит, џьаргьы ианымсуа. Уи аҳкәажә ҳәа ларҳәон ачԥҳа, лҳәеит, Хабыгә иаҳәшьа лакәын. Аҳкәажә ауп илыхьӡыз, сара лыхьӡ уаҳа сыздырӡом, лҳәон санду, Шармаҭ-ԥҳа лзыҳәан убыс лҳәон лара. Нас ари иқәра дуун, бызлеиццеи ҳәа, дызлеиццеи ҳәа слазҵаауан. Са сыздыртәоз убри акәын, сара абри сызлеивиртәоз, абанҭ саҳаларц егьи изыҳәан. Урҭ аҭоурыхқәа сгәалашәогьы, ауаҩы хәыҷы хыҭыӡӡом иара. 25 са исхыҵуан, аха иара лҳәеит, деибашьҩы дук лҳәеит, исахьа бзиан, ижәҩахырқәа метрак ҭашәо абас дыҟан, ԥшӡан азыҳәа сиццеит лҳәеит. Бабантәи иццеи, бабантәи иццеи ҳәа санлазҵаа, Ҟарачы-Черкезатәи дааигеит ҳәа убас лҳәон. Ачԥҳа уахь дызцеи, лан лаҳәшьцәа уа ирыман, Сороковинск ҳәа убра ирыман, убра дахьааз длышьҭалан дцеит Ҵабалала. Сабду дахьизгьы Омар Ешароуп, са сабду. Уа диит, уантәиоуп гәыԥ ишаанагаз, Заган ҳәа иашьҭоуп, дбаҳахьоу сыздырам, гәыԥ Заган иахьа Заганби иоуп. Сабду иашьа иԥа, иаб иашьа иԥа иакәын уи. Заган, убри гәыԥ еиҳабыс даман. Егьи Алықьса Гогәагьы иԥш имоуп, иара иԥсгьы ҭоуп, ус иҳәеит, ари Бадра захьӡыз аҳас даман Ачамԥазра, иашьа, сабду иашьа. Бадреи Шьабаҭи сымҳәази? Шьабаҭ Кәачара дынхон. Иашьеиҳабӡа. Абни Белый башлык ыҟами? Убра аҭауад ихәмаруан, абни Каслан Зелио ҳәа иҟоу. Убри дмаршьан иҳәон иара. Шьабаҭ Маршьан ҳәа изырҳәон. Убри уара убду иашьа иакәзаргьы ҟаларын, иҳәон, са дсыздырам, аха убранӡагьы убас ҳнеиуа сҳәап. Зураб иқыҭаҿы ашкол даналга, акыраамҭа иҽазикуаз Аҟәатәи акультуратә ҵараиурҭа ахореографиатә ҟәша даанахәеит. Ашкол аҿы акәашара ҳаирҵон, Родион Бигәаа ҳәа дыҟан. Аԥсны жәлар артист иакәын Родион Бигәаа, аррантәи дааит усҟан, са схәыҷын, бжьба рҿы, ааба рҿы абас стәан. Ааба рҿгьы стәамызт, бжьба рҿгьы стәан. Ҭхьынантәи шьапыла даауан, абни ҳаирҵон. Иара ансамбль ду дыҟан ашәаҳәаҩра акәашара, ани усҟантәиоуп арра дшыргазгьы. Нас убра клуб ыҟан, Отаԥ, усҟан акәашарақәа гылан, асельсоветгьы хазы иҟан, егьи усҳәарҭеи клубгьы. Убра ибзианы, убра икәашақәоз среиӷьын сара. Срылҿаауа сибеит ари. Нас убас егьи снаало салагон, ас аншьапацәагьы алан егьи. Аӡӷабцәа уахьынтәи аӡәгьы далалт, аха изымчҳаӡеит уи. Уа хәыҷык анагрузка ауп егьи. Ани са срылҿаауашәа сҟаланы бзиа избо салагеит. Нас амаҭәақәагьы ршәырҵақәагьы, уигь саб иашьа иԥҳәыс илӡахуан лара, Отаԥ. Аҩны днеин, мани ҳшаҳҵақәаз, аӡӷабцәа ртәгьы, аҷкәынцәагьы ртәы. Нас ани агьама збо салагеит, сгәаԥхо салагеит. Нас олимпиадақәа ҟарымҵози, Очамчыра араион, ақыҭа олимпиада, нас араион олимпиада. Амна Родион иколлектив убра ҳалахәын, ҳара актәи аҭыԥқәа анаагоз ыҟан. Родион ибзиан дҟазан иара изыҳәан, ҳаргьы ҳалихит ҳараион аҿы, ҳқыҭаҿы. Нас убас шыҟаз ауп ани аа класс саналга. Саб рыцҳа иасҳәеит, абни саб иԥсы ҭан усҟан. Амна сҭалар сҭахуп, сҳәеит, училище ҳәа акы рҳәеит, сҳәеит, убрахь. Схәыҷымзи, 10 ааӡамызт, 8. Нас даалаган ҳауацәа ара инхон, даан, ари, нас училищеҿы Қаԥшь Анатоли Семион-иԥа ҳәа даан, директор, 68 рзыҳәа. Амни иаҳәаны сҭалт сара, аурысшәагьы сыздырӡомызт сара. Нас уажәытәи арҳәашьа ҟыжә-быжьқәак здыруан урысшәала. Избанзар, ҳҿы аурысқәа егьҭамызт, убра ҩыџьа ақырҭқәа аус руан, адлеибақәа иргеит дара, аӡӷабцәа. Ара университет иҭамзи, университет сҳәан, институт иҭамзи, агыруа аӡӷабцәагьы ааргон усҟан, рҭацацәа, ҳҭацацәа уазы. Убра немецки ҳадлырҵон убри хәыҷқәак урысшәала слацәажәалакгьы акәым, сиздырӡом сара. Нас саб сааиган абра сҭеиҵеит, Қаԥшь иҳәан, сҭеиҵеит. Аучилишье ҳҭалеит, аха сагьреиҵоуп азы. Схәыҷын сара, саура иааицаӡомызт ус иаан. Аха ани акәашара сылан. Нас амлагьы ҩаара сакӡомызт, избанзар аҩны аџьмақәа рацәаӡаны иҳаман, ибзиан сааӡан, сыӷәӷәан, сцәаҳәаӡа саан. Ҳагьеиқәԥон азал аҿы, икасыжьуагьы ус-усшәа саан. Нас уигьы сылҵуа иалагеит хәыҷы-хәыҷла. Нас Едуард Бебиа дааит, 79 рзыҳәа Москвантәи. Абри ГИТИС ҳәа иҟоуп, государственный университет имени Луначарский, абри далгеит иара. Балетмейстерское отделение иароуп иалгаз, Аԥсны уаҳа далгаз. Театральный иалгақәаз ауп. Аха акәашара аганахь иароуп иалгаз. Ашьҭахь ами данааигьы ари 25 дыԥшӡакы, ихцәеиқәа индусцәа рсахьа иҭан убас даан иара. Ҳаидикыло, ҳаидикылаз ақыҭахь ауаа ааиго, аҷкәынцәа ааиго, аӡӷабцәа ааиго, ансамбль ҟаиҵеит. Нас 70 рзыҳәа аконцерт ҟаҳҵа, схәыҷын, аҵыхәа иасгылан изхысҳәаауа, нас ауп исызҳауа иалагеит. 72 арра сыргеит. Ансамбль бзиа Шьараҭын, аурысшәа илҳәозар, основоположник ансамбля Шьараҭын, ус салоуп уа, сахыԥхьаӡалоуп, ус, адунеи, ус схәыҷын, аха усоуп ишаауа. Уаҟа иҵара анахиркәша, дҭалеит Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет афилологиатә ҟәша. Уи инамаданы аҳәынҭқарратә ансамбль Шьараҭын аҿы аус иуан. Абри ҩ-сааҭк ақәгылара рымҳәо, двух отделениях ус уҳәозар, аԥсуа материал ықәзыргылаз Едик Бебиа иоуп, ҩ-қәгыларак ҟаҵаны, Аԥсны уаҳа аӡәгьы иааимӡац. Ну, ҩба зегьы ҟарымҵоз, зегьы еилаԥсаны иҟоуп. Бара бтәы, са стәы анахь иҟоуп, зегьы еиларҵоит, аԥсуа кәашарақәа ҩба ыҟоуп, егьиуп. Аха абри апрограмма зегь ԥсуаны иароуп иаҵаз. Аӡәы. Абри Урыстәыла уҳәоит, Игор Моисеев имаҳахьеи, Игор Моисеев, иаргьы аурыс материал имацара убри заҵәык ҟаиҵахьеит, ари аԥсуаа рганахь убри иаҵаз. Қарҭ ааӷәӷәан, урҭ дәықәын, иԥшӡақәан, егьиун, аха материал полностью аӡәгьы изамӡеит. Убри ҟаиҵеит аԥсуаагьы ирны иакәын. Всемирный фестиваль в Тунисе ҳәа иануп иара. Убри, убрахь идәықәырҵо ҳәа. Ҳара ҳақәшәеит уа. Игор Моисеев дахәаԥшын, зал Чайковского жәбахьбарҭа. Ҩымш репетициа аан, ахԥатәи аконцерт иалҵыз дәықәырҵон. Амна Игор Моисеев ус дауп, дуаҩ ҟазан, зал аҿы дтәаны ҩ-номерк дрыхәаԥшуеит, ҩба, актәи аҩбатәи. Нас егьиааҟоу зегьы игәаԥхар даагылоит уа. Убри аномерқәа игәаԥхар, значит, программа бзиоуп ҳәа даагылоуп. Акала идыруеит ҩба рыла иара. Егьырҭ дахьаагылаз ҳа иаҳгәалашәом. 2 сааҭтәаны. Шьараҭын аниба 2 сааҭтәаны дахәаԥшуан иара. Усҟан сара уа агәҭа салан, убри акәашара скәашон сара, са стәы ӷәӷәазар. Егьи ансамбль икәашақәа раҷкәынцәа бзиа уажәраанӡа еибасҳәеит. Сара исцәа дуқәа ҳамоуп, ҳәарас иаҭахузеи, убри Шьараҭын убриаҟара иӷәӷәан, нас ианынҵәа, концерт анынҵәа, Моисеев дыҩхон асценаҿы, ахаан днеины аӡәгьы димырҽхәаӡацызт иара. Ҭабуп иҳәон, ирҭәқәа нықәгыла, министр иара ҭабуп ҳәа дхалан иҳәахьан. Аха аколлектив абри дахцәажәогьы ҳәа ихы иаҭәашьа дхалаӡомызт иара. Ҳара ҳаналга дыҩхалт асценаҿы. Дкьаҿын иара ихыбаскаӡа ус даан. Моисеев ансамбль иара ихаҭа зегь тәан иахәаԥшуан нахьхьи. Иргәаԥхан урра ҳәа инырҟьо, Эдуард, иди сюда, иҳәан, Едик Герцен арахь аҵыхәа ахь дгылан, иара агәҭа дгылан. Ҳара ашьҭахь ҳгылоуп, асолистцәа аԥхьа ҳдыргылон, ус ҳгылоуп. Иамам усҟан иаҳагьы аӡын излаҭахугьы абарамызт. Едик иҳәеит, танец дружбы ҳәа акы ҳаман, украинеццәа, таусқәа, черкес, хәыҷ мчқәак иҟаҵашәа ҳаман, ас ҟаиҵеит. Это не твоё, иҳәеит. В двух отделениях у тебя сделано по-абхазски всё. Ура, иҳәеит. Вот тебе, иҳәеит. Эту ерунду эту убери, иҳәеит, абынҭа. Это мы сами танцуем, очень лучше тебе, иҳәеит. Мы своё танцуем и свой танцуй, пожалуйста, иҳәеит иара. А твой коллектив, вот, иҳәеит, абас дирбеит. Убри саанара иахьа шьоукгьы иргәамԥхеит усҟантәи аамҭазы ҳәа. Моисеев здыстада Шьараҭын, Моисеев ишәыкәара дышхалаз рҳәоит. Ари абызҳәа дырбас иныҟәақәогьы амҩа иҟоуп иара. На таком уровне Шьараҭын усҟан ус иаан. Зураб Маршьан Шьараҭын 20 шықәса инеиҳаны дкәашон. Ансамбль Шьараҭын иабзоураны аԥсуа қыҭа иааӡаз арԥыс адунеи дакәшеит. Усҟан акыр зыҩаӡара ҳаракыз аҳәынҭқарратә акәашаратә ансамбль Шьараҭын агастрольтә ҳасабла лассы-лассы аҳәаанырцә ааԥхьарақәа раулон. Иахьеиԥш игәалашәараҿы иаанхеит урҭ амшқәа. Ара 76-й азыҳәан иааит ансамбль Эльбрус ҳәа, Дни культуры Карачаево-Черкесии в Абхазии ҳәа. Дара ааит абазинцәа, черкесқәа зегьы еицуп, усҟан ахаангьы имацызт ара. Усҟан 70-е годы, усҟан жәар ҳзеибадырӡомызт уи. Уи анеибашьра аналагоз зегьы Уазган дцан, Гена Ламиа дцан, егьи дҳәоит, еишьҭа уи атәы хазыҟоу уанӡа амни ацҳа ахыҵыз ҳа ҳауп. Акәашацәа ҳауп ицаз, уа ҳахьеибабаз усоуп ишаҟалаз. Нас дара анаашьҭахьы, Дни культуры Абхазии, Карачаево-Черкесии ҳәа, абра 340 баҩык Аԥснынтәи. Ансамбль Шьараҭын, ансамбль песни, танца. Нас ақыҭа, араионқәа рҿы ансамбльқәа аами, Ерцахә, Риҵагьы ҳәа ус иаақәаз. Абарҭгьы художникцәа бҭахума, абарҭ зегьы атеатр, театр акы, ҩба, араион Тҟәарчалтәи, 340 баҩык. Нас уа концерт ҟаҳҵон, нас Кабардино-Балкариа, Адыгеиа. Ну, гастрольный. Арҭ уажә ҳдыргылт. Уажә зегь кәашоит, рнапқәа абас ҟаҵаны. Адыгейский, дынна, мына, зегь ус ибзиоуп иахьакәашо. Уажәы ҳтәы кажьны уи иркит уажәы. Ус иаалгеит, игәабҭахьоу сыздырам. Усҟан иаалҵын икәашоз ҳәа аӡәгьы дааӡамызт уа. Ҳтәык днеины, рматериалгьы аӡәгьы издырӡомызт. Уажә нас заслуженный артист Российской Федерации Борис Дзанаев ҳәа дыҟан, Эльбрус ахь дкәашон уа. Досетин, аха уа диит иара. Амни, уажәы аматериал ҳаирбоит ҳара. Шьараҭын абас аматериал ҳақәкьыршоит, ҳақәкьыршоит, ҳақәкьыршоит. Са салихит абри, са сагьреиҵбын хәыҷык. Ну, исналеит иара ус, фактурала исналан, сиргылт. Нас аӡӷабцәа гәарҭо, игәарҭо, доурысын араҟа ашәаҳәара акәашо, дкәашо, Баҭым дкәашо, дкәашо, Мышәба Валери Гәадоу иԥҳәыс лоуп. Уигь далихит. Ҳҩыџьегь ҳалырхит. Ани асоло ҳәа ибҳәаз, уаалҵыр кыр ҟауҵозма? Амни сықәҿиан, салҵит, абна ибзиан сҟалеит. Нас иақәнагаз сшәырҵын егьин, абри аҭахуп, абри аҭахуп ҳәа. Убра мчыбжьык ала исҵеит, сагьықәгылт, рнапы инарҟьеит, даара иӷәӷәаны иргәаԥхеит. Нас ана ҳахьцазгьы ҳакәхшан, ҳааит 15 шьҭахь. Нас ус, ус, усҟан ус иҟан, отчётный концерт ҳәа иҟарҵон абри, џьара уцаны уанаалак афилармониаҿы. Арҭ дара инкыдырҵа афиша, урра ҳәа зегьы атәыла бганы узнеиуам, ани амашьынақәа зымныҟәо ашана уа иҟан, уа абас амашьына акапотқәа ирысуан наскьаҳәа. Уи зегьы иҟан. 1980-тәи ашықәсазы Тунис имҩаԥысуаз адунеи зегь еидызкылоз аҟазаратә фестиваль аҿы алауреатра ианашьан. 1983-тәи ашықәсазы Зураб Маршьан Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист ҳәа ахьӡ даԥсахеит. Иҟалеит Зураб изы иџьашьахәхаз ахҭыс. Даныхәыҷыз дзеиԥхыӡуаз адгьыл аҿы инеира. Отаԥ движок ҟаҵаны кино наргон уа. Ҳа ҳахьынхо Отаԥ ацентр 3 километрак бжьоуп, уахьгьы арахьгьы 6. Са схәыҷын, аха сеихан ами, акино бзиа избон, аиндусқәа ртәы, уи бзиа избон, убри сахәаԥш сеилагон, нас аӡӷабцәа, аҷкәынцәа бзиа еибабон, еибар ицон. Нас абри аинтерес сыман. Нас ани аӡы иахьеиԥш исгәалашәоит саныхәыҷыз, ани Ганга ҳәа иаамзи, ани аӡы ду, амни иҩуа аӡӷабцәа ирышьҭоуп, нас иаагыланы ашәа рҳәон, нас деиҭаагыло, абарҭ анықәу сымбози, амна снеиндаз сҳәон, схәыцуан. Ашьҭахь ус ҳшыҟаз, абри уажә изыԥсыӡои, 77 шықәса рзыҳәаны, шьҭа Индиа фестиваль ыҟан, международный, всемирный фестиваль ҳәа, Советский Союз аҟынтәи ԥшьҩык акәашацәа ргон. Сара убыс, саб рыцҳагь дыԥсит, 79 рзыҳәа. Сҭеиҵеит, адышәгьы дыԥсит. Сан пенсиак лоун, егьи сашьа ихәыҷқәа рацәа ҟалахеит, арҭ рацәа, са сыҩуп, абни дысзыҟоу саб рыцҳа. Убыс сзиҳәоз убри акәын. Исхысҳәаан, абни абрахь сызцозар ҳәа, нас ҳара сабрышьа аҭыр бзиан уи, игылан инырҟьон, афилармониаҿы ҳара ҳазритель ҳара иҳаман иахәаԥшуаз. Шьараҭын ануҳәалак, абни абжьарагьы биҭәаны ибжьагылан, хыхьгьы иҵаагьы абас ауаа еилагылан. Ҳанеицыԥхьаӡа ус акәын ишааз. Џьара ҳцама, ҳаама, ну, бызжьеит, бызкы ҳара хыб ҭәуеит ҳәа акәым, аха ҳанықәгылоз уи билеҭк уаҩы игараны иааӡамызт иара. Урҭ ҳахәаԥшуан, ҳара иҳахәаԥшуаз уи иҩнатәаны ҳандәылҵлакгьы иаабан зегьы иаҳзыԥшын. Вахо Возба иеиԥш иҟаз, Ҭаниа Валерик иеиԥш, Хьыциа аҷкәынцәа ауп, анекдотқәа, убарҭ реиԥш иҟаз, Қапба Славик рыцәажәагьы, ишықәс 70 иҟан, убарҭ реиԥш иҟаз аҷкәынцәа акәашацәа, саргьы схала сҵаргьы ауеит, абас убранӡа ҳанеит. Убрахь ҳаныргоз, убрахь ԥшьҩык иахьдәықәырҵоз, ӡӷабк дҳацын, амузыка зырҳәоз аҷкәын аӡәы, абарабан иасуаз абарҭ. Ну, ԥшьҩык акәашацәа ргон, са уа салашәеит. Избанзар, уалашәеит, 80-ҩык ҳаҟан арахь. Ԥшьҩык роуп ирго. Усҟан зинтерес имаз атәыла иқәынхо ауаа рынхашьа-рынҵышьа бзиаӡаны иҭеиҵааит. Иара уаҟагьы даниеит ихамышҭуа ахҭысгьы. Индиа ҳдәықәырҵеит, квартет Сказ ҳәа иҟан Москва, ансамбль бзиаӡа. Уи абри аинструментқәа дырҳәон, абарҭ ҳамацара ҳдәықәырҵеит уахь. Уа ҳаннеи, ани исҭахқәаз збеит, уа исҭахымзи Индиа сцандаз ҳәа, аманҭа избақәарц исҭахыз, уа амни Ганга аӡаҿы аӡӷабцәа аҷкәынцәа бзиа еибабо убарц азыҳәа хәба рзы угылароуп. 50 километр бжьоуп. Амни арупи акәын, дара ртәы арупи ҳауан ҳара. Убри арупи, 50 рупи ушәоит, амни аӡаҿы уцарц азыҳәа. Шаанӡа сгыланы атакси исҭон, ӷьаԥ-ӷьаԥ аҟара таксиқәак калашәоуп, ус, они же нищая страна была тогда. В общем, абарҭ сақәтәаны, арҭ зегьы ицәам хырсыр ҳәа. Сцон, снеиуан, ара аӡаҿы сықәгылан, аӡәы зны арахь ицоит иара, зны арахь иаауеит. Ус иауп иара. Амни ицо ианаауа ушақәыршәо уцароуп. Амни исоуаз ахәыҷы уахь игон, ани сымҩақьа рахь. Абанҭ еибырҳәои ҳәа, ашәа ирҳәо убри. Аԥсҭазаараҿы ауаҩы иԥылалоит еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа, иҟалалоит уи даныԥнашәогьы. Акыр шықәсқәа раԥхьа Зураб дзықәшәаз ахҭыс игәалашәараҿы иаанхеит иахьагьы. Џьавахарлал Неру ҳәа даан, президент иҟаз усҟан уи акәын, ҳа ҳанааз. Нас уи ашьҭахь Индира Ганди дҟарҵеит, ҳа ҳанаашьҭахь. Амни априом ҟаиҵеит, Дни Советского Союза в Индии ҳәа иадыз думзи, аҳәынҭқаррақәа зегьы аҟамзи уа. Нас адәы ара акәашацәа џьара ҳцар, ада ҳцар, са аԥсшәа ибзиа исымдыруази, Гәдоуҭа ҳцар, ажәа сырҭон сара, аиҳабы сара аԥсышәала ибзианы еиҿкаара иудыруа цәажәо иҳәон. Аха ани Индиа ада сыхьӡ рҳәоит ҳәа сыҟоума сара? Абас стол дуӡӡа игылоуп, абрантәи ани аԥошьҭа аан, иудумыс иауп иара. Нас уи, ани, дыда, Еиҭазгоит ҳацын аӡӷаб егьи, нас уи урысшәагьы лҳәоит, нас аԥсшәа ҳаргьы иаҳҳәоит, ҳаицәажәоит, изхысҳәааз. Зураб, иҳәеит, уажәы, иҳәеит, жәақәак уҳәароуп, иҳәеит, аха са урысшәа издыруан, ус игәы иаанагеит, са урысшәа сҳәоз џьишьеит уажәы, урысшәала. Урысшәала еиҿкаан иуҳәарыма, нас уа адәныҟа посольствақәа тәоуп, егьиуп, адәнақәа алмақәа ауп. Нас урысшәала иақәнагаӡом сҳәан, ари ус ласҳәеит. Иаразнак убри вдруг аӡә сыхьӡ иҳәар, иҳәа-ҳәа исарҳәар ҳәа ласҳәеит ари. Ани са сахьа аномер аганаҿ ла дыҩдан, ӡӷаб ԥшӡан лара иҳацыз. Ус ласҳәеит. Ани бара Индиа бзианы ибымдыруеи сҳәан, аиеи лҳәеит. Убри ишааиқәырхо миллиардла, 800 миллиард ыҟан усҟан. 640 миллиард ҳа ҳаныҟаз, ушьҭа полторагьы иаалахьеит, ҩбагьы ауп. Изхыс абри, убра шаа миллиард иҟоу ала, убри бҳәоит, сара ԥсышәала сцәажәоит сҳәеит. Бара абни исҳәо аԥсшәа баҳауашәа еиҭабгылоит сҳәеит сара. Схәыҷымзар, абни сыӡбеит бара. Нас убра иҟоу артист ду Радж Капур, убри зегьы-зегьы иаҳҭаху иоуп. Икино ахь санцоз атәқәагьы убырҭ шыҟоу, убри са исҳәазшәа беибҳәоит. Нас убри иҷкәынцәа рыхьӡқәагьы сҵеит уа ҳзанааз аԥацәа ҩыџьа ибан. Артур Капутагьы ихьӡ гәалашәоуп, угәалашәан. Изхысҳәааз убри иҩны ҩнгьы аабеит, аконсерваториагьы имоуп. Ари амла даго иҟаз уаҩын иара даныхәыҷыз. Абра абни аԥара збаз дыҟамзи, нас аԥара збақәоу ыҟами, багашьцәа уҳәозар, абна мусорник рифуашәа шиҳәоз дибеит абни, дхәыҷын, дхахаӡа ус даара. Абни ибжьы цқьаӡа ианиаҳа, имахәар ааникылан, дааигеит арахь. Ибжьы аниаҳа, абни дицхраауа, дицхраауа, уаҩахьы дкылигеит, уи издыруан сара, уи ласҳәеит. Убригьы бҳәоит, сҳәеит, абарҭ зегьы бҳәоит, аӡәыр дсазҵаар, сҳәеит. Еилыскааит, ҳәа, какая разница, уи илдыруан, илҳәоит урысшәала, иҭалгоит, англыз бызшәа, урысшәа бааз усҟан. Зура аминистр культуры даакылсын, СССР-гьы дҳацын, нас курирующий ҳәагьы ауп, егьи урҭ, урҭгьы ауп, ианигьы даакылсын, ихцәа сҟаҵо рыцҳа. Зура, иҳәеит, ҩажәак уҳәароуп убра, иҳәеит, егьи, аха ари аԥсшәала исҳәоит ҳәа дыҟоума ари дара? Исшәуадаҩуп, егьуп, сҳәеит, аха арахь сҽазыҟаҵаны сыҟоуп, уигьы џьара ишанырҵо сымдыруа, ҳара абни дацәажәан егьин ҳәа, ус ами? Уи КГБшникцәа иаарҳауҭаркуан, ус ҟалаӡом, урысшәала уцәажәароуп, ус уигьы ыҟоуп, аха уи сзеилкааӡом сара, игәы аауеит ҳәа иалыздырааит. Ари сыхьӡ рҳәеит, банагьы саадагьы аасцәымӷ, ауаа ҳәа итәоу бдыруама, нас сҿаркын егьин, скалаӡа сгылоуп, зегьы уи ыҟаӡам, ақьаад ааӡам, шәабасҳәап, аха. Салагеит ари ишыҟаз, абзиара шәҟәы аиҳабы абра итәоу, аҳәынҭқарра ду аиҳабы сҳәеит, Џьавархал Нер иԥа сҳәан, мҩаԥгатәқәа цәырызгар изымҭахузеи? Дара ани абызшәа ииҳәо закәи ҳәа иҵаазар акәхап, егьи аԥсуаа рдыр, ибардыр, ақырҭқәагьы ртәгьы иаарлаҳәа шырдыруа, ус, ус, уаҳа аҵанакуазеи ҳара? Нас ус лҳәеит, ари иралҳәозар акәхап. Нас ԥсышәала саналага, сцәажәо саналага, ргәы иахәоит дара. Ари аҩыза аҳәынҭқарра абаҟаӡам, аха ари анациа ыҟоума рҳәазар акәхап, пеидыркуа сара аԥсышәала уатаԥ салаган, ироуӡан избоит ари, дара ртәоуп илҳәо, дара ртәы, абри иҟоу тәоуп илҳәо. Еидырҟьан, ианигь иԥсы ихшәаны, абри ԥсы исҳәо аԥсышәала деилаган дтәоуп рыцҳа, нас ихыҵуам, еимутәуп 35 лет. Нас дааин сгәыдикылон, егьит, аха арҭ кылԥшуеит, Қарҭынтәи иҳацу, Москва, КГБшникцәа ҳацу, арагьы ҳацын. Ишԥазин узҭадаз уара ԥсышәала уцәажәозар? Сырымки бара? Ҳаи, сшәыгәыхеит, ушьҭа сара уи сызҿу, саб дыԥсхьеит, егьи сакәашарыла џьара сызцандаз, иара ахь скылсындаз ҳәа абриоуп схы иҭоу сара. Ана ус ҳара ҳраӡаны ҳдәықәырҵон. Амни акы, абас хәыҷык гхак ҳаур, абас ас ирҵәаӷәон дара, уаҳа уршьӡом џьаргьы. Ус иаауп иара, ушьҭан ишәсагеит, сҳәеит. Аналга арахь ҳдәықәло, ихас настроение ыҟам, егьи схы ишьышьуеит, егьиуеит, аха Москва ҳанааи сааныркылт сара. Нас ани Мишин ҳәа даан первый секретарь ЦК КПСС по комсомолу. И он мне выручил. Амни. Нас сҳәеит, ани Подмосковье иҟоуп абри, где. Иԥсышәала шәахьцәажәоз азоуп уажәы. Убри азоуп ара проблема, Москва ҳанааи, уи ирымҳәаӡеит, нас уа са сроуп, егьи рҳәазар акәхап, проблема сыхәдацәа ҵкаан ара саркуаз. Сыргоит уажәы, амни сара аӡәы сазыҟаиҵазшәа ус ирбоит дара, усоуп ишырыԥхьаӡо КГБ аҿы акәу. Нах Подмосковье ургоит, уа акы ахьӡуп, исгәалашәаӡом шьҭа, АКГБ-цәа абни уҿахьуа, уҿаҳәа иахьудырҳәоума, сыздырам, ԥсышәала уҳәозар. Арҭ сыргоит уажәы. Ани Мишин иҳәо са сигәы ԥсышәала иахьысҳәозгьы игәы иахәеит. Саб дыԥсхьан, пату сықәиҵон иара уа ҳахьеицыз, уа мыш уажәы ҳаамзи, как танцора пату сигәаԥхон иара ус уҳәозар. В чём дело ҳәа уа дара азҵааит, иааиган, абас, абас, абас. Там разберёмся, мы. В Москве разберёмся, потом Сухуми сами анҭахан, он руководитель делегации был. Акәымзар, иара иакәымзҭгьы срыманы ицон, уа сҭаркуан, нас убри еилыргаанӡа ус сҭакызаарын. Нас иаасцан лҿы саннеи рыцҳа, уасак сзылшьыз сылныҳәан, амаҭ уахь ирфо даҟан лҳәан, уаса сзылшьит, иԥсы ҭада иҳәаз, сан исшәаалган, егьин рыцҳагьы, нас пату сықәылҵеит, егьин, иласҳәеит сан абас. Ари Адлеиба дылзыҟан лара, еиуацәан. Еибашьрала. Дылдыруан ибзиан. Абри иаб дыԥсхьеит ҳәа иалҳәахьан, Очамчыра райисполкомгьы диҳаабын, нас убысҟан иалҳәеит. Ашьҭахь асекретарс дҟарҵеит, уицхраала ҳәа, абри дубо ахәыҷы абас дҭалар иҭахуп ҳәа иалҳәахьан. Сан даан ари иалҳәеит абас, абас ҳәа, Гәышька баамҳәан, Гәышька лыхьӡ дидыруан, дшԥеимдыруаз, уи иангьы Чачԥҳан иара. Санду лангьы Чачԥҳан. Ари ишԥеиҳәан абас, абас? Ну, арҭ уанӡа иарымҳәахьази? Уи бара хьаас иҟамҵан, иҳәан, министра позвал, Калмашвили дааигеит, Едик дааигеит, иара изааигеит. Изааигаз ибдыруеи? Дреисит. Ахәыҷы ԥшқа абас уа дааншәыжьуазма, иҳәеит. Ԥсышәала дцәажәо, шәидгылара акәӡамзи? Қырҭтәыла ҳатәуп ҳәа закәи идыруаз, иҳәеит, шәыԥхамшьаӡо абас дреисит. Ажәақәа ус реиҳәеит, еиқәыԥқәа. Абри шәикьыс аусура шәагьамсхуеит, уа ҿарԥақәа аашәҵо, шәиаашәҵақәа са издыруеит, иҳәеит иара. Аурыс иҳәашьа, под мою ответственность он будет. Поездка даҽа ҟалараны иааны, скандинавские страны. Агәы шәымазар шәикьыс, иҳәеит ари. Анаҩсан иҟан имаҷымкәа аконцертқәа, агастрольқәа. Усҟан ишаԥыз еиԥш, ансамбль агастрольтә ныҟәарақәа хыркәшаны иныхынҳәлак ашьҭахь, ирҭакԥхықәран рхатә сценаҿы аконцерт ду амҩаԥгарақәа. Шьараҭын аҿы сара амасса салан усҟан. Егьи нас абри ашьамхылак сакәшалан ари алагьы, ус саалҵын егьи. Аамеҭ сакәӡам, аха хар сымаӡамкәа уи ҟасҵон. Нас палец сықәгылан акы, снапы еиҵыхны, уажәы абас ԥыҭракгьы хьаԥ-хьаԥ-хьаԥ ҳәа нас иаалгошәа иҟарҵон, уара ԥшьшьуа, восьмёрка, восьмёрка ҳанцозгьы аан, Вахо Возбеи рыцҳа. Уи ушьапы усушәала, убри уӷәӷәазар акәын, уаман ицалар акәын, бзара тах-тах-тах, хәынтә иааҵасхуан, акраанагом иара. Сымбо, сара сахьрыхәаԥшуа. Сыргәаар сҭахӡам, аха абри агьежьра шьамхыла дтәандагьы палиа ҳәа сиаӡатәыз. Ҷкәынцәа бзиақәа ҳамоуп ҳәа саҭахузеи, аха. Зураб кәашаҩык иаҳасабала тәанчара данца ашәаҳәаратә ансамбль ашҟа диасит. Уа дшыҟаз, ҳмилаҭ ашәарҭара иҭазыргылаз Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иалагеит. Аибашьра ианалага раԥхьатәи амш азы усҟан машәырла иҭахаз Зураб иаҳәшьаԥа иԥсыбаҩ аагара иазыԥшын. Аха арахь ҳажәлар злагылаз арыцҳара дарбанызаалак аԥсуак дзацәцомызт усҟан имҩаԥысуаз аилаҩынтра. Уи агәҭа иалахеит ари аҭаацәарагьы. Иҳәеит ахәыҷқәа, Тамшь иҟан сасқәа, сыԥҳәыс дануап ҳәа, Вован иаҳәшьа лоуп. Уа, на каникулымзи ахәыҷқәа иаан, ихәыҷқәоуп, 10 шықәса аӡӷаб лҟны 11 сыҷкәын ихыҵуан. Уахь иҟоу. Уара ухы еилагома, лҳәеит ахәыҷқәа, абылра Тамшь иалагеит, уже на второй день. Уа тәыла бгеит ҳхәыҷқәа, батәи Гәдоуҭа, лҳәеит. Арҭ сҿагылеит. Гәдоуҭа ҳцаӡом, егьи даарымгац бган иԥсгьы. Уахь ушьҭа, анахь иакит, иара иакит, ушьҭа даазгоит ус. Ҳа ҳаҩны ҳцоит, рҳәеит. Арҭ ҳаибархо, анахь сыҩны сцо, арахь сыҩны сцо, сыдхалт. Ахәыҷқәагьы сгәы иҭами, ҳәарас, аха узлацои, са сызлацои анахь. Ашьҭахь, Андреи Қәаранӡиа ҳәа ибаҳахьоу сыздыруам, дыршьит рыцҳа. Уи амна аӷба акы ақәиҵан, акы ҳәа нас акы ақәиҵан, уи дныӷәӷәан, уи иахьа иԥсы ҭазаарын. Дышминистрыз абри абџьарқәа рҿоума, анаҿу, ус даанхон иара. Такого организатора у нас в Абхазии не было. Амни шьыбжьан дааин Зураб иҳәеит, амна акы ақәсҵан, нас са сааиуеит, Волга иман иара. Уареи сареи, иҳәеит, абарҭ абетонқәа абра агородаҿы дара зымааиуа я уже организовал, ҳаиццоит ҳәа сеиҳәеит рыцҳа. Арҭ, са срыхәом, ҳәа, бара шәаба. Арахь ҳцап, арахь усҟан можно было пройти. Ирымуит, ируам. Ари шьапыла, сыԥҳәыс шьапыла дцеит. Сыршьыргьы акәлыршан, шьапыла длықәлан, сан шьапҳаи лареи. Ани чыхь даныршь рыцҳа, чыхь иаҳҳәон. Даныршь саҳәшьцәа, ани иара усҟан уазин аан, усҟан дара арала млацызт макьана. Амашьынак рыԥшаан, нас аҩны Кәтол анымхози, саҳәшьцәагьы уа иақәтәеит. Сгьежьуа, сызқәгьежьуаз, Солик Адлеиба ҳәа даан, нас амилициа, да, ус амилициа шәцар ҟалаӡом, егьымзар ҳәа изымҭахузеи? Уи ас дҳаршьуеит, уршьуеит, уқәынҵәашьа угәыланы џьара ҳцап сҳәоит. Абас ҳашьҭоуп, уи амомент азыбҭахузеи, ҳаркит даашҭоз. Ҳкын, ҳасуа ҳҟәыбаса ҳганы ран даҳҭаркит. Плен шәақәшәеит. Плен ҳақәшәеит, сыкручица абас иаалҭҟьаны. Сҭаацәахьоу сыздырам, ак сыздырам, иаасыԥшаауа сыздыруам. Даҭка Ԥилиа дымдыруеи? Нас? Убри Сулик Адлеиба дҭигеит. Абни Лорик Маршьан ҳәа иҟаз, са сҭигеит иулакгьы, уаҳа егьырҭ уаҳа аӡәгьы ҳәа нас уаҳа иауӡомызт, абни дәықәҵаны, дәықәиҵеит даже. Сара исҭиган, аҩны сааибас скарыжьит, сныҟәаӡом, ҟырҿ-ҟырҿ ҳәа сымҩақәа ус иаан. Нас через 3 дня уи Қарҭҟа дәықәсҵо шәаки-шәаки са шәысшьуеит, цас иара иҳәа, адвор аҿы сыршьуан ауха. Уи ана снаганы уаҩ дсыциҵеит, аурысқәа, ана Маиак имцози, да? Маиак са вертолиот баауази? Убри ауаҩы дсыциҵеит, грек ԥҳәыс, военная была, милициаҿы ус луан, дганы вертолиот дақәыртәеит аурысқәа рҿы ҳәа сара. Гәдоуҭа аадыргап. Ана цас иҳәеит Қарҭҟа, бзиа сыршьуан. Схаҭыԥ аҿы иааӡамыз ҩба амзы хԥа, нас апозициахь сцогьы ус сшыҟаз ауп. Нас анахь сдәықәыз, уахь уааудыруеит рҳәан, Адыгеиаа. 1992 шықәсазы ноиабр мзазы Зураб Аџьар Ҟаԥшь Адыгеиа Аԥсны дахаҭарнакын. 1996 шықәса Очамчыра акультуратә отдел еиҳабыс. Анаҩсан Очамчыра ахада ихаҭыԥуаҩ. 1998 шықәсазы Гал араион аҿы имҩаԥысуаз аибашьратә еиҿагылара далахәын. Уи ашықәсаны Очамчыра араион адепутатс далхын. Зураб еснагь аинтерес иман ихылҵшьҭра иахьыҟазаалакгьы ижәлантә реидкылара. Уи анагӡара илшеит 2009-тәи ашықәсазы, усҟан еиҿкааз Маршьанаа рышьҭра еидызкыло аконгресс иара ибзоуроуп. 2012 шықәсазы Аԥсны Ахада иҟаиҵаз ақәҵарала Зураб Маршьан ахьӡ-аԥша ахԥатәи аҩаӡара ианашьан. 20 шықәса аус иуит Аԥсны аминистрцәа реилазаара аппарат аиҳабы ихаҭыԥуаҩс, иахьа уажәраанӡагьы уи аус дазааԥсоит. Аамҭак азы Зураб аҟазаратә мҩа маҷк дацәхьаҵзаргьы, Анцәа иулеиҵо аҟыбаҩ иузаамхәо, мамзаргьы иузкамыжьуа акы акәны иҟоуп. Аҟазара ачымазара злалаз ауаҩы дзацәцом хымԥада. Уи ус шакәу убаратәы иҟан ҳаиҿцәажәараҿы. Хымԥада, баша ирҳәом, ҽнак зны аҟазара ӡыблара иалалаз ауаҩы уи даланахалоит ҳәа. Зураб дахьыҟазаалакгьы, еснагь иԥшәма Мадина Нуа-ԥҳа лжәахыр иныруеит. Дара ирааӡеит ҩыџьа ахшара. Мадинеи Зураби рыхшара рыла ргәы ҭыгоуп, аӷьараҳәа рыжәлар ирылагылоуп.